Osa mwtaini sostini phungo Bihari Babu Baganni Osa mwtai nok inauguration khlaijakha. Inauguration khlaimani jorao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun ojamarok. O salo puilano ribbon rawi Osa mwtai nokno inauguration khlaikha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. O salo MLA Deepak Majumdar bini constituency o bwrwirokno bakjakha richum. Osa mwtaini jorao bebak lukurokno tongthok chathokni bisingtwi Osa mwtai naimanani bagwi abo hai saktharmung naharkha hwnwi. Bihari Babu Bagan joto niki শারদীয় উৎসব মান্থলি আলোচনা যারা ভর্তি হয়েছেন প্রতি বছরের ন্যায়, এবারও এই শারদীয় উৎসবকে সামনে রেখে বসয়াত্রা প্রতিযোগিতা অনুষ্ঠিত হচ্ছে। এমনিতে সারা বছর তারা পূজা অর্চনা বাদেও সামাজিক দায়িত্ব পালন হিসেবে যে বিহারি বাবু বাগান পুজো কমিটি বিভিন্ন কর্মসূচি গ্রহণ করে থাকে। আমি শারদীয় উৎসবে তাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই এবং শহরবাসী এবং রাজ্যবাসীকেও অনেক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ এবং সকলের মানুষের সুখ সমৃদ্ধি কামনা করছি। আমি আশা করব যে আমরা যেভাবে প্রতি বছরই জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে আমাদের জাতীয় যে পরম্পরা, সে অংশগ্রহণ করে এবারও তা করতে হবে, বরং আরও ভালোভাবে পুজো অনুষ্ঠিত হচ্ছে এবং পুজোর সময় সবাই আমরা চেষ্টা করব মান্থলি আলোচনা আনন্দ করব, পাশাপাশি যাতে আমাদের আনন্দ বিনষ্ট করতে না পারে, কোনো চক্রান্ত না করতে হয়, সেগুলো আমরা সতর্কভাবে লক্ষ্য করব। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Khlumha joto takhuk mkhurono Ma Tripura Sundorini blessing bai khe akhe Tripurani joto takhuk mkhurono sanchumo khe Radha Krishna Jewellery ni fifth showroom Udaipur Central Road, 3rd October inauguration khainai. Chengwi rijaknai ro inaugural offer bo 3rd October ni simi 9 October jora. Abo offer o tongnai 500 rupees off on gold rate. Tre 375 rupees off per gram rangjak jewellery purchase khe khe. Diamond jewellery sobo rwjaknai 100% making charge off. Tei silver jewellery sobo rwjaknai 10% off. Aswk bai bo payakho tei joto customer ni bagwi bo rwjaknai oro gift. Lucky draw o five scooty tongnai, so nang mayama chance bo tongo. Lamsogo jotono no Radha Krishna Jewellery o grand opening khaina thangwi tongo. 3rd October Udaipur Central Road o nang jotono invite khiyo. Khulumkha. Khulumkha.